Tutut. Wah, lihat teman-teman. Widih, ada mobil-mobilan teman-teman. Wehehe, lihat ternyata ini mobil balap go-kart. Widih, keren sekali teman-teman. Tutut. Wadidaw, lihat teman-teman. Wah, ada tumpukan mainan. Widih. Wadidaw, ternyata mainan lumpur. Wah, lumpur sekali teman-teman. Nah, ini sudah ada keranjang teman-teman. Langsung kita bersihkan. Widih, mainan kita lumpur sekali teman-teman. Wehehe. Wah, keren-keren ya. Wah, ada mainan hewan. Widih, setelah kita kumpulkan, nanti kita bersihkan saja teman-teman. Wehehe, teman-teman, jangan lupa like, komen, dan subscribe teman-teman. Widih, lumpur sekali. Wadidaw, lihat. Widih. Wow, lihat teman-teman. Wow. Nah, tinggal satu lagi teman-teman. Oke teman-teman, mainan kita sudah kita kumpulkan semua. Sekarang kita bersihkan. Let's go. Wehehe, lihat teman-teman. Wow, sudah ada air bersih. Oke teman-teman, langsung kita bersihkan yang ini dulu teman-teman. Wah, lumpur sekali. Wadidaw, warna hitam. Yang ini school bus. Widih, keren sekali teman-teman. Mantap, sudah bersih. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Wadidaw, ada kereta api Thomas. Widih, mantap. Wow, sudah kelihatan warna merah. Wehehe, lihat teman-teman, yang ini mobil balap. Widih, mantap. Wow, sudah kelihatan warna kuning. Apa ini teman-teman? Widih. Wehehe, wah keren sekali. Yang ini pesawat tempur. Wah, mantap. Wehehe, kendaraan militer. Yang ini tank baja teman-teman. Widih, mantap. Wow, ada mainan teman-teman. Widih, lihat teman-teman, ternyata ini palutar. Wah, keren sekali. Wow, lihat teman-teman, sudah kelihatan warna biru. Widih, langsung bersih. Yang ini kereta api lokomotif. Wah, keren. Wow, sudah kelihatan warna kuning. Wah, keren-keren, ini mobil apa teman-teman? Wehehe, lihat teman-teman. Wah, keren sekali. Yang ini truk molen. Wah, hai, mantap. Widih, lihat. Wah, sudah nampak orang jauh. Wadidaw, ternyata bus Tayo. Aku minum semua oli mesin yang baru. Bahkan punyamu juga. Wehehe, wahai Tayo, keren sekali teman-teman. Widih, wow. Wah, sudah bersih. Yang ini dump truck. Widih, mantap. Wow, lihat teman-teman, ada mainan hewan. Widih, ternyata ini kerbau. Wahai. Wow, lihat teman-teman. Wah, apa ini teman-teman? Widih, ternyata ini motor Rossi.
Wehehe, sudah bersih. Yang ini truk tangki, teman-teman. Widih, mantap. Wow, sudah warna kuning. Wadidaw, betul teman-teman. Yang ini truk pasir. Wah, mantap. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Wehehe. Wah, warna kuning. Yang ini bulldozer. Wah, pengangkutan tanah teman-teman. Mantap. Wow. Wadidaw. Wah, ada truk monster. Widih, mantap. Nah, mainan berlumpurnya tinggal 2 lagi teman-teman. Widih, ada si Tayo. Kita sudah sampai. Wah, warna kuning. Mantap. Nah, ini yang terakhir teman-teman. Wihehe. Wah, warna merah. Yang ini kereta api lokomotif.